Петроскон Валдзивон yliopistos on loppivomas pyrkimyksien vastahuotantu budjettopaikoih. Tekse päiviä suodeh piele 6300 pyrkimystu. Se on puldu tosta kirdoja enempi mullostu. Mietti justimma ei jugo nordo tahtou opastua Karjalan Suomen devipsian kieldo yliopistos. Anna Turkina jo loppi Petroskon Valdzivon yliopiston Itämeren suomalaisen kielen laitoksen. Neidine opastui hyvin, sai ruskin diploman. Nykö he tahtoi jatkoa opastundua magistratuuras. Sen tahtoi omat dokumentat vastahotandu komissiah. Se on ylen mielenkiintoisu opastua Petroskon Valdzivon yliopistosta. Se on minulle tärkeä opastoa jatkaa. Tahtoisin opastoa karjalan kieltä, ja tänä vuonna ei ole karjalan kieltä, sen takia minä voin opastoa vepsän kieltä. Dokumentojen vastahotantu yliopistos alkavoi kesäkuun lopus. Te just tämäh ei jugo nordo tahto opastua Karjalan Suomen devipsian kieldo, tuli Karjalan kansallisen politiikan ministru Sergei Kisilov. Hänelle sanotte, jugo tekse päiviä suodeh jo piele 80 pyrgimystu. Budjettu jo on vain 14. Suurin konkurssu on Suomen da Karjalan kieli sago literaturu osastol. Yhteh budjettu paikkah on piel 80 pyrgiä. Ministru uskaldi kannatustu opastu. Министерством установлены премии, да, в размере 15 тысяч рублей. Министерство с 5 парахотопа стоят своих визитов 100 рублю о деньгу Палкиндо. Мио тахту зи могу канцелис келих опастус энемби норду. Вье химой тазгу олис энемби бюджету пайкуа. Мио йок енну имя федерализен вала соли йон полых. Опим масселите, теда кюзюмисту. Opastu mahkanzalis kieli tulul nordokui Petroskoilda Karjalan eri piirilöis mugai murmanskan aluvihis peigi. Nögöi dokumentoin työndemizekse ei piekäve yliopisto, kai voi biruadua kois istujas. Risti kanzo voi täyttää kai dokumentat kois da työndeenet sähköpostan libo venian postan kautsi. Täs vuvies algajan pyrgijät voi käyttää omua kabinettoa yliopiston internetsivul. Nenga omi dokumentoi mieli työtä Karjalan piirilöis, devinian toisis aluvihis eläjät nuoret. Heille se on hyvä, ei pie liigu kerdoa ajoa Petroskoille. Dokumentoin vastahotandu budjettu paikoi hlopih tulien pietenčan. Magistratuurah suo piestä heinokuun loppussah. Piesyzie nimet ilmoitetah elokuus. Usko mogu luvettelo soma nimen löydäu Anna Turkinagi. Olga Kuzmina, Vladimir Slavov, Elena Melnikova, Viestit Karjala, Petroskoi.